Parlamentu Nasionál husu Diresaun Jerál Servisu Rejistu Notariadu atu kria kondisaun ba atendimentu pasaporte ne'ebé di'ak ba sidadaun sira. Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Justisa, liuhusi Diresaun Jerál Servisu Rejistu Notariadu, atu kria kondisaun di'ak hodi fó atendimentu ba sidadaun sira ne'ebé trata pasaporte. Sira hato'o asuntu ne'e relasiona ho kaderneta pasaporte hamutuk 20.000 ne'ebé to'o ona Timor-Leste, nune'e reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál atu fasilita pasaporte ba sidadaun sira ne'ebé trata pasaporte ho urjénsia. Deputadu husi bankada Fretilin, Antonino Dotel Sarmento, observa durante ne'e atendimentu públiku sempre hasoru problema hodi prejudika atividade iha rai-liur. Nune'e mós deputadu husi bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, husu ba Ministériu Justisa tenke kria mekanizmu di'ak hodi simplifika prosesu atendimentu, liuliu ba sidadaun sira ne'ebé trata pasaporte. Halo atendimentu online ou website via belen, ke interese ami-nia, interese mak asisténsia ba públiku, ba públiku ninia nesesidade, tenke fó asisténsia. Ema presiza kaderneta, pasaporte, kaderneta iha, tratamentu, i buka meius oinsá mak simplifika prosesu sira-ne'e. Lori konsekuénsias ne'e boot liu ba públiku ne'e, atu oinsá atu asesu de'it ba asisténsias públikas sira. Ida-ne'e mak ami sempre buka atensaun. Mas buat sira hanesan tékniku sira-ne'e tenke hetan esklaresimentu husi sira, para bele fó informasaun di'ak liu, i verasidade ba informasaun sira. Públiku presiza informasaun ne'ebé kredivel i verasidade. Apresiasaun Parlamentu ba esforsu. Portantu, iha loron 15 fulan Janeiru tinan ne'e, Ministériu Justisa hatama tan kaderneta pasaporte hamutuk 20.650, no posibilidade Diresaun Jerál Servisu Notariadu sei halo atendimentu públiku liuhusi online de'it, hodi evita sidadaun sira forma no dudu malu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.